Бизге бугюн эртен сагьат 7-де сёйлеп билдирген эди. Жыйылма тарыкъ шунда, геле деп айта деп, 1000 ОМОНну йиберген деп. Биз халкъгъа да билдирмейик, булай оьзюбюз яшлагъа айтып гелейик деп гелген эдик шунда. Шо айтгъан сёзю тюз болду. Шоланы алып гелип шунда, шулар 1000 адамны да алып гелип, бизин чыгъармагъа деп гелген эди шунда. Гьали шунда гелген эди замминистри де, начальник райотдела барды. Олтуруп шунда сёйледик. Я бизге де ялгъан айтып, мунда гьар гюн гече де, гюн де уьйлер ишлей деп, шо саялгъа гелген эдик, токътатмагъа учун уьйлени, капитальный строительствону этмей туругъуз, шу президент решение чыгъармай туруп деп. Биз шолагъа айтдыкъ, биз мунда этип турагъан капитальный строительство да ёкъ, биргине бир межит де бар, эки уьй де бар. Къалгъан уьйлер ишленген шунда. Биз ишлеме де ишлемегенбиз, биз къарап турабыз, бир йыл бола бу комиссия бу бизге не деп айтар деп. Шо саялгъа шулар гьали шунда айта, гёрдю бары да положенияны, отбой берди ОМОНуна да, йиберди уьюне барын да. Шунда шулар наряд да салабыз деди. Бир машин Торкъалиден, бир машин шагьардан. И бизин жамаатны ичинде де шу юрюлюп турагъан кюйде къаравулубузну шону да юрютюп туругъуз деди. Шолай маслагьат булан шулар да гетди. Я бизге ялгъан айтып йиберип къойгъан, шимди англатмайлы йиберип къойгъан деп, шолай гелген шулар бугюн шунда. Начальник райотдела билмей болгъан Торкъалини бири де, бу шагьардан министрден таба айтып указание министр МВД йиберген шунда. Шо саялгъа шу масъала битди. Гетди шулар да бары да уьюне, шунда эки машинни къояжакъ нарядын шолар. Ну шунда жамаатны адамлары да болажакъ шунда къаравулда. Межитибизни де битдиребиз, алдыбыздагъы ишге де, Аллагь буюрса, артына етишебиз. Разилик билдирме сюемен, къардашларым, сизге. Аллагь рази болсун сизге, барыгъызгъа да. Шулай гелип табулгъангъа, шулай тарыкъ заманда. Бугюн биз тюнегюн чи йиберип СМС-лер жыйылгъан эдик. Бугюн жамаат оьзюню гючю булан жыйылды. Баракалла сизге билдирме сюебиз. Аллагь рази болсун. Шулай болсакъ, биз шу ишни артына чыгъабыз, Аллагь буюрса. Гёрюп турасыз. Биревге де себеп ёкъ. Не гюч этмеге, не зулму этмеге бизин яшлагъа. Биз бойнубузгъа алгъанбыз шо ишни. Шо саялгъа шо маслагьат булан, шулар булан да битип, шулар гетди. Пат-парахат болугъуз, къардашларым. Аллагь буюрса, шу барагъан кююбюзде барабыз ишибизге. Шо дачный обществону да регистрациягъа бергенбиз. Аллагь буюрса, шу айтылгъан сёзюбюзге бите. Шулар шу бир айны ичинде оьзлер ответин айтар комиссиясы. Шо биз йиберген Москвадан письмо да гелген. Шону гьакъындан да сёйленип, гьали иш тутулажакъ, Аллагь буюрса. Так что не милиция, не бириси булан да ёкъ. Олар да салажакъ оьзлени нарядларын шунда, бизин жамаатны вакиллери де болажакъ. Шолай токъташылды шулар булан иш. Шолар да гетди уьйге, бары да. Бизге де айтды, я халкъ жыйылмаса да ярай чы мунда олай деп. Мен айтдым, бу бизден аварасыз жыйылгъан. Биз ахшам болгъунча шунда болуп, халкъыбызгъа англатма тарыкъбыз ишни гьалын деп. Шону да билдирме сюе эдик сизге. Халкъ жыйылмаса да, 1000 адамны йиберип да олар да. Бу капитальный строительство этмесин деп саламы олар къарасында? Булар да капитальный строительство этмесин деп сала шуланы шунда. Биз шунда юрютюп турагъан ишибизни юрютюп турабыз гьали болгъунчагъа. Аллагь буюрса, шу дачный общество битген сонг, шу этилгенлер, шуна этилген дачалар бар, шуна бар, бар. Закон этилгенми шолар бар? Бары да законсуз, барын да гёрсетдик. Булар англап ишни гьалын, о саялгъа барын да тайдырып гетди мундан. Олагъа ялгъан кюйде айтгъан, масъала, шу биз гирип ишлеп тура дей мунда. Халкъ деген затны бизин атыбызны тутуп сёйлей. Оьзю замминистр барып гёзюмден гёрейим деп, бизин де барып айланып гелди. Оланы да гёрдю, бизин де бир зат да этмегенин де гёрдю. Шу межитден бир-эки затдан къайры. Оьзю убедиться этип, я, действительно булай экен. Давай лучше булай нормальный обстановка решать этейик деп, пока шулай нарядны да салайыкъ, оьзюбюзню арабызда, жамаатыбызда, кёп жамаатны да жыймагъыз герек. Бир определённый юрюп туругъуз герек. Бир кюйге тюшгенче къарайыкъ деди. Гьали тем более гелгенче Москвадан назад. Всё равно булар не ари, не бери жавап берме тарыкъ бизге. О саялы биз айтгъанбыз, биз бир зат да тюгюлбюз дейбиз. Бизин халкъ бар артыбызда дейбиз. Биз бар затны халкъгъа англатабыз, халкъ нечик айтса, шолай болажакъ дейбиз. Шо саялы олар биле халкъ булан да считаться этме тарыкъ экен эндиден сонг. О саялы биз бир дагъы керен баракалла болсун, биз инжитмейик, гьар бир авазына буланы халкъны жыйып инжитип турмагъа деп айтгъан эдик, къоялы, биревге де билдирмейбиз, адамланы да инжитмейбиз. Тарыкъ болса, ерине етишген заманда. Башлап бир оьзюбюз гёрейик шону авзун, не айта шулар вообще. Если необходимость болса, уже халкъгъа билдирежекбиз. Шунда нече боламса, бары да, бары да къумукъланы жыйма тарыкъ шунда, иш ерине етишген заманда. Сонг не ари, не бери бола шунда. Дагъы вариантыбыз ёкъ. Айтман айтды Занимхан. Нет народа, нет проблем. Или решать надо, или этот народ надо уничтожить. О саялы гюч булан этебиз деймисагъыз, только такой вариант. Надо истребить весь народ. Или надо решать нормальную обстановку. Шолай сёйленди, оьзлери де вроде англай. Я, мы же братские, по-братски надо. Ну, по-братски, давай по-братски. Биз де мунда яман зат да чыкъмагъанбыз. Ай. О давлай бары да булар айтагъан. Билмедик, этмедик деп. О давлай бары да. Бу халкъ болса нормально болуп турма тарыкъ мунда. Нормально бола бары да. О палан деп тилевюн сизге. О онда къатыны там, онда бузагъы бар деди, вагьабистлер бар деди. О ялгъан затлар бары да. Нормально туруп, любой заман къарт да гелме тарыкъ. Тюппе-тюз айтасан. Бир Аллагьу Таалагъа да таваккаллы болуп, биз къаст этме тарыкъбыз жамаатлыгъыбызны юрютмеге. Жамаат болмаса, бир зат да ёкъ. Бу милиция да бизин ягъыбызны тутуп, охранять этеген адамлар. Тек сизге билдирме сюебиз. Тутгъан мурадыбыздан таймайбыз, шо мурадыбызны, Аллагь буюрса, ахырына етишебиз. Иншаллагь. Жамаатны гючю булан, сизин къастыгъыз булан. Жамаатны сёзю болмай туруп, биз бир якъгъа да бурулуп болмайбыз. Шо жамаат айтып турабыз, нечик айтса, нечик бола. Просто гьар бир затда жамаатны инжитмейик деп, шолай къойгъан эдик. Ну, гёресен, айтмасанг да, гёресен, нече халкъ гелип къалды. И то, а булай айтсанг, нече гелме тарыкъ халкъ. Гелме тарыкъ да, болайыкъ бу, гёрсюн. Жыйылып. Чакъырагъангъа, этегенге бири де зат этмесин. Ёл берин, шо машинге гетсин шо. Болгъан гиши гелербиз. Болмагъа тарыкъ гелип. Бу масхарагъа айтса да, гертиге гелме тарыкъ мунда. Олар айтагъан зат, о яш айтагъан кюйде ялгъан бары да. Яхшы, яхшы, онда этме къоймаса яшлагъа строительствону. Ону-муну не болагъан затдыр бу? Неге тарыкъдыр бизге буланы? Гьа, яхшы. Алеке, Алеке, муна жамаат жыйылгъан. Шо текраран бир зат болса, айтайыкъмы или айтмайыкъмы? Айтыгъыз, айтыгъыз, гёрсюн биз бары. Просто халкъ ойлашып, инжитмейик деген затдан эди. Проблема ёкъ. Болмагъанлар гелме, бары да гелир. Болачы энди, йыракъдагъы адам, мунда ёкъ адам, энди авругъан адам гелмес. Сизге разиликни алып, сизден ихтияр да алып этежек. Не сёз айтамсакъ да. Шоланы айтгъан сёзюн бир сагьат биз сизге айтдыкъ. Шолар шунда болагъан ишге къаршылыгъы ёкъ. Я, уьйлер ишлемесин деген заты бар шоланы. Биз гёрсетдик ишлегенлерин. И гетдилер. Шунда эки наряд милиция да болажакъ. Эсигизге гелмесин. Олар да бизге кёмекге болажакъ. Кёмек болмай, олар мунда гелип ишлемесе, яшар, чакъы ачылгъанлыкъ болмай. Ишлесин, ким айта ишлемесин? Гьа, о ерде. Эй, Зайнал Къалагъай, бу сагьат шундагъылар къазыкъ къакъмай участкасына. Ким айта ишлемесин? Бир йыл бола ишлейгенлеге жаныбыз асырет къарамагъа. Бир-эки уьй ишлеген деп, ону булан макътанабыз, муна бизин яшлар ишлеген деп. Къазыкъ къакъмай мунда. О яманчы да. Яманчы, шону уьстюнден ишлейик дейбиз. О яманчы. Къазыкъ булан бавлар этсин, бейитсин, бирев бир зат да айтмай чы огъар. Бейитигиз еригизни, токъташыгъыз. Ишлеп болагъанлары ишлер, Аллагь буюрса. Ну тек шунда шолай битди маслагьат бугюнгю иш булан. Биз мурадыбыздан таймайбыз. Якъ-якъдан къарап турайыкъ, уьч гюн бола шунда шулар айлана. Строительствону токътатдыкъ. Огъар айтгъан, жамаат сюе буса ишлемеге ишлесин. Токътагъыз деп айта, токътама тарыкъ тюгюл, ишлеп, болагъанлар ишлесин. Сагьатын заман тарыкъ тюгюл. Топуракъларын къайтармагъа да, или строиться этмеге де, о якъдан 40-50% уже Цумадинский районгъа алмагъан, тавда булай гелип битди о боюну. Барсанг, автомат булан чабагъан болгъан, олар не такъы. А бу халкъны вообще вопросуна, бу гелеген жыйылагъан топуракъларына решать этме гьакъы ёкъ, не дейим. Шулар айта, сизге компенсация бережек, этежек деп. Но булар сёйлей. Иш ёкъ. Олтуругъуз, булай толтургъан къанатларыбыз бизин гётерилген оланы сёзлеринден. Но сёзге гёре иш ёкъ. Шунда бир йыл бола токътагъаны, шулай бири де гелип, министрланы олтуруп сёйлеп, я не болгъан, нечик гьалыгъыз деп. Биринчи булар гелген. Яхшы, хоть 1000 адамы болгъандокъ, бираз сама жамаат ягъына гелме тартынмады. Башгъалары гелме де гелмей. Олагъа да охрана берейик, может, олар да гелер. Шолай ишлер, къардашлар. Шу масъала битди, шулар бары да гетди. Шу эки милиция машин болажакъ. Не затны битди, мен билмегенлей. Шу бугюнгю, я, ким расслабиться этген, не зат сёйлейсен? Айтаман сагъа, агъа. Ким расслабиться этген, не затгъа расслабиться этген? Не зат сёйлейсен, къайда? Бугюнгю ишни айтаман, гетди ОМОН. Къайда расслабиться этген? Не этме тарыкъбыз расслабиться? Жумагъа барамысагъыз, ишигиз бармыса, этигиз. Баракалла дейбиз. Айтып турабыз ситуацияны. Не этме тарыкъ, айт. Жумадан сонг да болагъанлар оьзлери гелиплер, айланып къарап, гьар гюн шунда бола. Гьар гюн гелигиз. Ким айта гелме деп? 15 гюнде бир керен геле бирлери. Гьар гюн гелип туругъуз, сёз ёкъ чу. Ёкъ, кёп сав болугъуз, Аллагь рази болсун.